Аҟәатәи апитомник аҿы иҟоуп 400 инареиҳаны амаамынқәа, дара зегьы аӡынра аамҭазы рыҭрақәа рҿы ирԥхоуп, аха иҟоуп маамынқәак ахьҭа ззымчҳауа, урҭ шамахамзар рыҭрақәа ирҭыҵӡом. Араҟа алашара еиԥҟьарада иҟоуп, уи иабзоураны амаамынқәагьы аԥхара рымоуп, лҳәоит аҭҵаарадырра приматологиатә музеи аиҳабы Альдона Салаҟаиаԥҳа. Ахьҭа ианаклак аҩныҵҟа ижәбоит, аҭыԥқәа ыҟоуп, уахынла иахьыԥхьо, убра иԥхарроуп. Ҳәарада, алашара аныҟоу ҳара ԥхарра ҳамоуп, рыфатә рыжәтәгьы иагӡам. Аӡынра еиҳа рыфатә ацырҵоит, иаҳҳәап, уажә ижәбоит рыфатә шрырҭо, аха анаҩс ирырҭоит акәтаӷь, зынӡаск ахьҭа аныҟоу ақашьԥхақәагьы рзыҟарҵоит, ирҿарҵоит аԥхарра роурц азыҳәан. Аха сынтәа алашарала ҳара уиаҟара ҳгәаҟӡом, убри азы ҳмаамынқәа рҭагылазаашьа ицәгьам ҳәа уҳәартә алшоит. Альдона Салаҟаиаԥҳа илҳәоит, амаамынқәа асы анырба акырӡа ишеигәырӷьаз, уи шалахәмаруаз. Нас агәаанагара ыҟоуп, амаамын ахьҭа иакуеит, асы анырбалак рҽырҵәахуеит. Иҟоуп, ҳәарада, иаҳа зышықәс цахьоу, нас иаҳа ибыргны, иаҳа иажәу, ақәра змоу амаамынқәа, урҭ иаҳа, ҳәарада, ахьҭа иакуа итәоуп, аха уигьы гәаҳәарыла, сара абра ара шықәса аус зуеит, абра ацентр аҿы, иацы сыла иабаз даара сеигәырӷьартә иҟоуп. Избанзар, асы еигәырӷьон ахәыҷқәа реиԥш, ахәыҷы асы анибо далакьысуеит, дыхәмаруеит, ишьҭихуеит, гьамасгьы ибоит. Убас рхы мҩаԥыргон иацы, еиҳарак арезушка, макак резушка захьӡу. Рҭагылазаашьа бзианы иҟоуп, избанзар, иаҳа-иаҳа иацлоит рхыԥхьаӡара. Иҟоуп, ишәалсны шәцаргьы, ижәбаргьы абыржә ижәбоит. Ҳәарада, ирацәоуп ахәыҷқәа змоу, убри азы аҭагылазаашьа ицәгьам ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Ари апитомник аҿы ирааӡоит 12 хкы амаамынқәа, сынтәа ҿыц иааргеит даҽа ԥшь-маамын жәлак. Урҭ зегьы ирыхәҭоу ахылаԥшра рымоуп, ианаамҭоу акрырҿарҵоит, рыҭрақәа дрыцқьоит. Ажәакала, ари апитомник аӡынра иазыхиоуп, рҳәоит аусзуҩцәа. Аӡын аҵаа еиҳарак иззымчҳауа ҳәа иԥхьаӡоуп аҵиаақәа. Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы ирызҳауеит 5000 хкы аҵиаақәа, дара еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи иааган ианаамҭаз. Урҭ рахьтә 200 хкы аҵиаақәа ахьҭа рзычҳаӡом, убри азы иҭаҳәҳәоуп. Аботаникатә баҳча аиҳабы Едуард Гәыбаз иҳәоит, ахьшәашәарақәа ҟалаанӡа иахәҭоу аусурақәа шымҩаԥыргаз. Декабр анҵәамҭазы есышықәса ихааиоит, уи иара ибзианы иахьчоит. Зынӡа изымчҳауа, адәаны иаанумыжьыр иҟало, уи атеплицахь инаганы иҳамоуп, абарҭ агоршок дуқәа иҭоу, аӡҭачқәа ԥшьба ҳамоуп, убарҭ рҿынтә убра агоршокқәа иҭаны иҟоу, убрахь, атеплицахь иаагоит. Иахьа узцәшәо аҵиаақәа есышықәса ҳарҭ еихҩаны иҳамоуп, избанзар арҭ хәы змаӡам ҵиаақәоуп, анцәа умҳәан, иаҳцәыӡыргьы ашьақәыргыла уадаҩуп, насгьы иара атәыла ԥхараҿынтә иаагоуп, даара рыхә цәгьоуп. Иҳәатәуп иара убас, аботаникатә баҳча ааха азҭо акы акәны ишыҟоу аси аԥшеи. Аҵла дуқәа асы анрықәҳалак рымахәқәа хыжәжәоит. Едуард Гәыбаз иҳәеит, убас иҟаз фыҵлак реиқәырхара шрылымшаз. Абри ҩымз-ахымз ҟаҵоит, аԥшацәгьа иҟаз абра аботаникатә баҳчаҿы иаҳцәыӡит ф-ҵлак, даараӡа аԥшӡара змаз, даараӡа екзотикатә сахьа змаз, урҭ иахьа рышьақәыргылара ҳаҿуп, ҳҩызцәа ираҳҳәеит ажәла ҳзаарышьҭырц. Адендрологический парк аҿгьы уаагьы аа-ҵлак даараӡа иԥшӡақәаз, даараӡа ҳпарк зыԥшӡоз иаҳцәыӡит. Нас абри имаҷымкәа ааха ҳнаҭоит асы. Асы, избанзар, ҳара ирацәаны иҳамоуп аколлекциа калам. Уи даара абри акалам цәгьа иаԥырхагоуп, насгьы иара аҵиаақәа. Усҟан абри асы анлеиуагьы убарҭ, абри аботаникатә баҳча аус зуа рызегьы ацхыраара ҟарҵоит, значит, акаламқәа рыла иҳаршәшәоит. Ӡынгьы-ԥхынгьы аботаникатә баҳча аиаҵәара агым. Ҵиаак анышәҭуа, егьи аҵлаҿы абыӷьқәа каԥсоит. Ааԥын азы акәзар, араҟа ргәы иҭоуп зыжәла ркыз аҵиаақәа реиҭаҳара, уи алагьы аботаникатә баҳча аколлекциа аизырҳара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.